Чӑваш чӗлхи кунӗнче Куславкка районӗнче поэзи конкурсӗ иртрӗ. Ӑна Анатолий Смолин поэта халалланӑ. Анатолий Смолин Куславкка районӗнче Шӑнчас ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл Ҫаврӑм, Кӗтрет кӗтесӗ, Ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе тата ытти нумай кӗнеке авторӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Митта Ваҫлей, Марфа Трубина ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Кӑҫал ҫак мероприяти Куславккари культура керменӗнче виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Паянхи чуна ҫывӑх тӗлпулупа усӑ курса Смолин вулавӗсем поэзи конкурсне пуҫаракансене, Шӑнчас поэчӗн пултарулӑхне халӑхра анлӑ сарас енӗпе ӗҫлекенсене, пӗр сӑмахпа каласан, Куславкка районӗн администрацийӗпе Куславккасем Ентешлӗхе чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Уйрӑмах ентешлӗх пуҫлӑхне Юрий Александрович Зорина, унӑн ҫумне Федор Иванович Гаврилова, ҫавӑн пекех Андрей Георгиевичпа Вячеслав Георгиевич Мироновсене, Чӑваш Ен турист фирма пуҫлӑхӗсене. Тавах вӗсене. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне аталантарасси, Анатолий Смолинӑн пултарулӑхӗпе паллаштарасси. Анатолий Семеновичӑн произведенийӗсем вӗсенче мӗн тери тасалӑх, мӗн тери вӑй, вӑл никамран хӑраманни, вӑл никаман пуҫ тайманни, пуҫ ҫапманни. Питӗ килӗштеретӗп Анатолий Семенович Смолинӑн сӑввисене. Пултарулӑхне. Пултарулӑхне вӑй парать, таса чунлӑ пулма пулӑшать. Мероприятие ҫамрӑксем, шкул ачисемпе вӗрентекенсем тата поэзие кӑмӑллакансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем поэтӑн сӑввисене вуларӗҫ, музыка композицийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Хуларан килсен яла манӑн пур пӗр ыр йӑла. Эп утатӑп мунчана, шыв тултатӑп мунчана. Юман вутӑ ик ҫӗклем, куҫиччен кӑваккелле, кӗтмелле те кӗтмелле. Конкурса пурӗ 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсемпе, сертификатсемпе, кубоксемпе чысларӗҫ. Фестиваль кӗвӗ уявӗпе вӗҫленчӗ. Малашне Смолин вулавӗсем поэзи уявне хӑй ҫуралнӑ тӑван Шӑнчас ялӗнче ирттерӗҫ. Поэт ҫуралнӑ тӑван килӗ ҫине асӑну хӑми уҫӗҫ. Вӑл ачаран чупса ӳснӗ урама чӑваш поэзин классикӗн Анатолин Смолин ятне парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская.